Halo, hai, selamat bertemu kembali di channel saya. Dan kali ini saya nak share beberapa tips untuk kawan-kawan di luar sana yang baru belajar pasal welding ataupun yang baru berkecimpung dalam bagian welding ataupun yang beginner. Dan tips ini adalah khusus untuk welding gasless ataupun welding yang tidak bergas. Tapi tips ini juga boleh digunakan pakai untuk welding yang bergas seperti CO2 dan imaging. Maksud saya ialah ada beberapa tips yang saya sharekan nanti boleh digunakan pakai kepada welding yang bergas. Oke. Dan ini ialah welding mesin. Welding mesin pakai wire dalam size 0,8 mm dan welding yang tanpa gasless. Dan di sini ialah close section. Dan tips ini saya tujukan kepada kawan-kawan yang baru belajar pasal welding yang bermasalah ataupun welding seperti ini yang berlubang. Oke, ini adalah hollow section ataupun square tube bersize 1 inch 1 kali 1 dan berketebalan dalam 1 mm ataupun 1,2 mm. Oke. Dan seperti yang kamu nampak di sini, kebanyakan yang beginner ataupun bukan sahaja beginner tetapi yang sudah pandai welding tetapi still ataupun masih membucori besi tersebut. Sebab penyambungan adalah salah satu salah satu masalah kepada kita apabila besi tersebut terlalu nipis. Tidak sama seperti T seperti ini ya mudah sedikit kita untuk mewelding. Tapi apabila kita menyambungkan besi seperti ini kepada besi berketebalan dalam 1 mm ataupun 1,2 mm, susah ataupun sangat susah bagi kawan-kawan yang baru belajar pasal welding. Dan kali ini saya nak share tentang macam mana mewelding besi tersebut tanpa membocori besi tersebut dengan tanpa mengadjust dia punya voltage ataupun current. Dan kepada kawan-kawan yang belum fasih ataupun belum tahu tentang kegunaan current dan voltage, kamu boleh tengok link di bawah. Saya akan letakkan video saya sebelum ini di link bawah, dan kamu di link bawah di komen kamu boleh tengok di sana. Di sana saya sertakan cara-cara setting voltage dan current bersesuaian dengan ketebalan besi tersebut. Tetapi tips kali ini saya ingin kongsikan kepada kamu macam mana welding besi berketebalan 1 mm ataupun nipis tanpa adjust balik kita punya setting current dan voltage. Oke. Yang kamu nampak di sini, welding telah menembus besi tersebut. Dan saya akan buat demo. Saya akan sambungkan besi tersebut. Oke, saya sudah sambungkan kedua-dua besi dan saya akan welding besi ini tanpa adjust dia punya voltage ataupun current. Dan sebelum itu saya akan welding sekali
untuk tunjukkan kepada kamu sebelum saya share tips tersebut. Dan yang pertama, adakah welding tersebut menembusi besi inilah. Dan kemudian saya akan share tips yang saya maksudkan. Oke. Sekarang dia punya current dalam 66. Oke. Dia telah menembusi besi tersebut. Oleh sebab saya akan share dia punya tips macam mana. Dan kali kedua saya akan welding balik besi tersebut dengan keadaan current ataupun voltage dalam keadaan sama. Tanpa adjust apa-apa. Saya cuma adjust ketika sedang welding. Oke, cun, cantik, dan dia tidak menembusi besi tersebut. Oke, ini adalah tips saya. Oke. Dan yang pertama tadi ialah dia telah menembus besi tersebut. Oke. Dan tips saya yang saya nasihatkan ialah tips ini kamu boleh guna ketika welding. Oke. Sewaktu kamu welding, kamu boleh adjust dia punya current ataupun automatically dia boleh adjust sendiri tanpa kamu adjust dia punya voltage ataupun current. Oke. Pertama, ini adalah nozzle dan ini adalah surface ataupun benda yang kamu nak welding, besi lah. Oke. Yang pertama, kamu nampak dia telah bocor ataupun menembus besi tersebut. Dan yang kedua, dia tidak menembusi besi tersebut walaupun keadaan current ataupun current dan voltage dalam keadaan yang sama. Oke. Oke, pertama kamu dekatkan nozzle tersebut dekat besi. Oke. Apabila ia menyala ataupun sudah start welding, kamu angkat kamu punya nozzle dan kamu jauhkan dia punya nozzle kepada besi tersebut. Oke. Dan situ kamu boleh nampak dia punya perubahan. Sebab apabila kita jauhkan nozzle tersebut dari besi, dia akan automatically current jadi low, ataupun kalau kita jauhkan sedikit dia seperti stuck, seperti current ataupun voltage tidak cukup. Dan dari situ kamu boleh nampak seandainya berlakunya popping ataupun pop seperti yang welding tersebut tidak makan ataupun tidak cukup dia punya voltage dan current, kamu dekatkan dia balik. Oke, kamu dapatkan dia punya current dan voltage balik. Paham? Seperti ini. Mula-mula kamu dekatkan, apabila ia menyala, kamu jauhkan seboleh mana yang boleh, jangan saja terjadinya pop ataupun current tidak cukup. Oke. Dan kamu teruskan welding sampai habis. Oke, kamu boleh tangkap. Dan kepada siapa yang belum tahu tentang welding, kamu boleh cek saya punya video juga, ada beberapa tips welding di sana.
Dan yang saya cakapkan sekarang ini ialah welding gasless tanpa membocorkan holo tersebut, walaupun tidak adjust dia punya current dan voltage. Kita hanya adjust ketika welding. Apabila kita jauhkan lagi, dia punya current akan makin rendah. Dan apabila kita dekatkan lagi, current akan makin tinggi dan kuat, dan ia akan menembusi besi tersebut. Oke, dan tips kedua ialah apabila kamu, tips yang saya bagi tadi, kamu tidak boleh pakai guna untuk welding yang bergas ataupun yang pakai gas seperti Imagy dan CO2. Kamu tidak boleh pakai tip tersebut ketika kamu pakai welding yang bergas. Oleh sebab, kenapa? Sebab gas dengan nozzle ataupun nozzle dengan surface dengan besi tersebut, kita tidak boleh jarak terlalu jauh, sebab dia akan porosity ataupun dia akan popping, berlubang. Oke, itu masalah dia. Tapi tips ini hanya boleh digunakan pakai untuk gasless welding tanpa gas. Oke. Dan tips kedua ialah kamu boleh dan sebaiknya kepada yang beginner, saya sarankan welding membawah ataupun turun bawah. Seandainya kamu pakai gasless welding ini, semua pun boleh pakai turun bawah, tapi seandainya kamu pakai gasless, ya lebih cantik dibandingkan dengan rata ataupun naik. Saya akan tunjukkan. Sorry, tidak short. Seperti ini kamu nampak dia tidak bocor, sebab cara welding adalah lain sedikit, kita turunkan dia. Dan apa-apa welding pun kita boleh welding secara menurun ataupun menaik. Tetapi seandainya kamu welding besi terlalu nipis, saya sarankan seandainya kamu pakai gasless, kita welding secara menurun. Dan kita boleh pakai dia punya WD-40 untuk dia punya pelancar ataupun dia punya nozzle. Kadang-kadang dia tersumbat dan dia akan seperti stuck. Ya, dia akan seperti stuck lah. So kamu boleh pakai WD-40 ataupun kamu boleh minta dia punya minyak di mana kamu beli mesin tersebut. Dia ada khas seperti dalam tin, kamu boleh cucuk dia dan kamu boleh guna selepas letak dia punya minyak lah. Apa-apa minyak pun boleh pakai, tapi kalau boleh pakailah minyak untuk khas untuk welding punya lah. Oke guys, selamat mencoba dan harap tips ini membantu kepada yang telah menonton video ini, dan kepada yang baru belajar style welding, jangan putus asa, sebab dari dulu semua orang pun belajar daripada kosong. Saya sendiri pun belajar daripada kosong,
dan tanpa pengetahuan apa-apa. Dan sekarang saya boleh welding beberapa jenis material, dan saya juga berkelulusan dalam beberapa welding lah, dalam 3G, 6G, 6GR pun saya ada cert, dan saya harap tips ini boleh membantu Anda untuk mempertingkatkan prestasi kerja Anda. Thank you.